Samuel Masa a lian 19. Saul in David thah sawm. Tua ciangin Saul in David thah ding a ngaihsutna thu a tapa Jonathan le a nuai-a ulian khempeuh kiangah a gen hi. Ahi hangin Saul tapa Jonathan in David diksa mahmah hi. Jonathan in David kiangah, "Ka pa Saul in nang hong thah sawm hi. Tua ahi ciangin zingsang ciangin kidawm inla, mun simtham khatah omin bu in. Kei paikhia-in nangma bukna phual nai-ah ka pa kiangah ka ding dinga, nangma thu ka pa kiangah ka gen ding hi. Ama tung panin phawk ka neih leh nang kiangah kong gen ding hi," a ci hi. Jonathan in a pa Saul kiangah David thu a hoihin genin, ama kiangah, "Kumpipa, a nasempa David tungah khial kei in. Bang hang hiam cihleh nang tungah amah hong khial lo a, ama nasepnate nang a dingin nasep hoih ahi hi. Amah in a nuntakna pia ngamin Filistia pa that a, Topa in Israel-te khempeuh a dingin gualzawhna lianpi piangsak hi. Nangmah in hih thu na mu a, na lung a dam hi. Tua ahi ciangin bang hangin thu om lopi-in David thahna tawh a mawhna bang lo mipa tungah khial ding na hi hiam?" a ci hi. Saul in Jonathan thu mang hi. Saul kiciam a, "Topa a nungta ahih mah bangin amah kithat lo ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jonathan in David samin, Jonathan in hih thute khempeuh ama tungah lak hi. Jonathan in Saul kiangah David paipih a, a nidanga mah bangin ama sepna ngei-ah a sem hi. Tua ciangin gal hong om kikin David kuankhia-in Filistia-te tawh kido a, amaute tampi tak that a, ama mai-ah amaute a tai uh hi. Tua ciangin a khut sungah a teipi tawi-in a inn sungah a tut laitakin Topa sawlkha gilo Saul tungah hong tung hi. David in a laiza lasakna tum hi. Saul in a teipi in kawm tawh David khawhcip dingin khawh a, ahi hangin amah in na pelh hi. Kawm tungah a teipi kiphut hi. Tua ciangin David tai-in a suakta hi. A zingsang ciangin amah a thah theih nadingin tua zanin Saul in amah a vil dingin David inn ah mi sawl hi. Ahi hangin David zi Mikhal in ama kiangah, "Tuzanin na nuntakna na suahtak kei leh zing ciangin nang hong kithat ding hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Mikhal in tawlet ah David khiasuk hi. Amah taikhia-in suakta hi. Mikhal in milim khat la-in lupna tungah koih a, kelmul lukham khat a lu-ah koihin puan silhsak hi. Saul in David a man dingin mi a paisak ciangin amah in, "Amah a cina hi," na ci hi. Tua ciangin Saul in David a en dingin mi sawl a, "Amah ka thah theih nadingin a lupna tawh kei kiangah amah hong puato un," a ci hi. A mi sawlte hong tun ciangin kelmul lukham a lu sanah omin lupna tungah a milim na om hi. Saul in Mikhal kiangah, "Bang hangin tua bangin kei hong khem a, amah a suahtak nadingin ka galpa khah na hi hiam?" a ci hi. Mikhal in Saul dawngin, "Amah in kei kiangah hong paisak in, bang hangin nang hong that ding ka hi hiam hong ci hi," a ci hi. Tu-in David tai-in suakta a Ramah ah Samuel kiangah pai-in ama tungah Saul hihna teng a gen hi. Tua ciangin amah le Samuel pai-in Naioth ah om uh hi. Tua ciangin Saul kiangah, "En in, Ramah khua sung Naioth vengah David om hi," kici hi. Tua ciangin David a man dingin Saul in mi sawl hi. Amaute in kamsang honte lamin awngin omin, amaute a makai-in Samuel a ding a muh uh ciangin Saul sawltakte tungah Pasian kha hong tung a, amaute zong lamin a awng uh hi. Hih thu Saul kiangah a kigen ciangin amah in midang sawl leuleu a, amaute zong lamin awng leuleu uh hi. Tua ciangin Saul in mi a thumveina sawl a, amaute zong tua bangmah hi veve uh hi. Tua ciangin amah mah Ramah ah pai a, Seku a om tuikhuk lianpi tung hi. Amah in Samuel le David koi-ah om ahi hiam ci-in a dong hi. Mi khat in, "En in, Ramah khuasung Naioth vengah om uh hi," a ci hi. Tua lai panin Ramah khuasung Naioth vengah amah pai hi. Ama tungah zong Pasian kha hong tung a, Ramah khuasung Naioth veng a tun mateng a pai kawmin lamin awng hi. Amah in zong a puante suahkhia-in Samuel mai-ah lamin awng a, tua sun tawntung le tua zan tawntung a guaktangin a om hi. Tua hun a kipanin Saul zong kamsang suak khin ahi hiam kici hi.